Okay. Taas, taas, taas. Balik, balik. Pabalik. Go. Hoy, diretso. Balik. Go. Taas pa. Uwilan na kayo dun. Taas. Uy, dun na. Sige na, dun na. Go. Go. Charge. Taas, balik. Sawa. Hoy, walang asakan, hoy. Go. Go, okay lang yan, sawa. Ito mo nga, oh. Hoy, bilisan mo, tawa. Go. Balik doon. Charge. Go. Hoy. Taas mo yung tuhod mo, hindi na yung paa. Go. Go. Hoy, maatuhod na. Bray. Taas. Hoy. Taas. Uy, taas mo. Ba't paa? Hindi ganyan. Ito na, tuhod na. Ano, hindi nakikinig. Charge. Okay. Go. Uy. Hindi nakikinig itong mga to, tuhod na nga eh. Bray, amot doon yun. Ay, uli ako ah. Anong uli? Abutin mo yung dulo. Sprint. Go, isa pa. Wala ako dito kahapon. Ay, ang kukulit niya. Bilis. Sprint. Taas na yan. Go. Hop. Hop. Bilis. Sprinting ulit. Sama. Isa ka. Hoy, amoy yung dulo. Ito, mandakaya talaga to, kaya hindi gumagaling to eh. Bilis, isukin. Kaya hindi gumagaling, dinadaya yung sarili niya eh. Walang gumagaling na mandakaya, tanda mo. Go! Okay na. Hoy Nicole, may sprint sa dulo yan. Hindi lahat pinahihirapan mo sarili mo, takbo lang, sprint. Isa pa, balik pa ulit. Si Nicole ginagawa, naglalateral eh. Pinahihirapan sarili niya.
Bilisan mo, ikaw naiiwan ka na oh. Dalawang balik. Oh, tapos na kayo, go. Boys, win, isa pang balik. Go, gabot sa dulo. Sprint. Okay na. Oh. Oy, amutin mo. Sprint, isawa. Kurt, huwag ka mandaya, Kurt. Di ka gagaling yan. Ano, walang hangin, no? Walang hangin. Oh, nakita nyo kung sino walang hangin, di ba? Oh. Layo. Di ba? Oy, amotoy! Puro kayo kalokohan eh. Nagkatapos na yung batay. Isa pa. Go! Taas kamay! Go! Next! Go! Taas kamay! Good! Go! Good! Go! Go! Good! Go! Good! Go! Uy! Wala ka! Yung kasaway mo, hindi kumano. Uy! Ano, kaya mo ba? Go! Uy! Tayo! Walang umumo! Sama! Ray! Lateral! Mag-ikot, lateral! Go! Lateral ah! Go! Lateral charge! Good! Si Charles, isa pa, hindi naglateral yan. Go! Go! Sino last? Go! Ano? Bakit ano yun? Go! Okay.